Ари ҩ-хагылак змоу аҩнаҿы инхоит Маланиаа рҭаацәара. Дара еснагь итәы иԥха иҟан, иахьынӡарылшоз ала рхы ныҟәыргон. Абарҭ ауадақәа рҿы рыбжьы ҩныҩуан ахәыҷқәа. Аха иахьа ашырԥазы асааҭ 5 шыҟаз иҟалаз амцакра иахҟьаны аҩны ццышәхеит. Амцакра аныҟала, аҭаацәа рыцәа аԥсымҭазоуп. Акҿыҩра аганахьала игоз абжьқәа ахәыҷы даанарԥшит, дандәылыԥш, амца шакыз ибеит, уи акәхеит, мгеимцарак рыбжьара аҩны амҽханакит. Асааҭ 5-еиԥш ахәыҷы ҳааирԥшит, абас, абас иҳәеит. Ҳнеит, ҳахәаԥшызар, амца ҩналахьан, ала иҩналеит, всё, уаҳа иаразнак зегьы ҳдәылҟьеит арахь, всё, уаҳа акагьы ҳзеиқәмырхеит. Замигание аалеит. Иара аелектрика шәыԥсаххьазма, мамзаргьы ажәытәтәи акәызу? Аелектрика ажәытәтәигьы аҟан, сеидру, нас анахь ҳзацхыраазгьы ауп, аха. Емзари Асмаҭи Маланиа ирааӡоит ԥшьҩык ахшара, дара Бабышира ақыҭаҿы инхоижьҭеи ԥшьышықәса ҵуеит. Уи аамҭа иалагӡаны ишрылшоз ала анхара иаҿын. Рыҩны маҷ-маҷ еиҭашьақәдыргылон, аҩбатәи аихагыла акәын макьана иҟаҵаз. Актәи аҿы унхартә иҟамызт. Аԥшәмаԥҳәыс Асмаҭ Сангәлиаԥҳа илҳәоит рхы иахашшаауа ишыҟамыз. Аҩны амца анакы акгьы рыздәылымгаӡеит. Аҩны маҭәа аҭәара иалагеит, ахыб амца алҟьон. Амцарцәаҩцәа лассы иааит, аха иахьымӡаӡеит. Арахь ҳаҩналарц ҳалагеит иаразнак ахәыҷқәа руаҭах ахь, аха узыҩнало иҟаӡамызт, ҳдәылҵит арахьтәи аган иахьыжәбо, уахьгьы ҳнеит, аха акагь ҳаздәылымгаӡеит, иаразнак ҳалбааит ҵаҟа. Нас агәылацәа еизеит, иахьынӡалшоз, иҩналазгьы дыжәбап, аҷкәынцәа кыр ҳзеиқәырхозар рҳәеит, аха зегьы ахыб ала амца лбаахьан. Убыс, цыра цаԥхақәа роума, документқәа роума, зегьы, зегьы акагьы ҳзеиқәмырхаӡеит. Иахьа хыҵакырҭас ишәымоу? Хыҵакырҭас ҳәа акагьы ҳамаӡам, ԥшьҩык ахәыҷқәа ҳамоуп. Анахь актәи аихагылаҿынгьы унеит, аха уақәгәыӷыртә иаҟаӡам. Аҭагылазаашьа жәбоит ахаҭа ишыҟоу, иануқәҳауа уздыруам. Агәылацәа ирҳәоит, арыцҳара иақәшәаз Маланиа рҭаацәара ахаҵгылара шрырҭо, аха аҳәынҭқарра рыцхыраара ада рымала рымч шақәымхо. Ашьжьымҭан рҿыҭыбжьы ҳаанарԥшит, асааҭ 5, 6 рахь аус ауан. Рыҳәҳәабжьы, рҿыҭыбжьы ҳангыла, амца агәылҟьахьан, хыхьынӡа иҩеиуан амцабз. Зегьы иаҳцәымыӷханы ҳааигәышьеит. Рхатә џьабаала икәыкәыцакуа аԥшәмагьы, аԥшәмаԥҳәысгьы игәаҟуа, рус руа, рхатә џьабаала анхара иаҿын абри аҩны, архәан иааин, ихкьакьаланы, акы ҩнамызт, акы нымызт, рхатә џьабаала иҩноу ахәыҷы ирымаз зегьы аахәаны игәаҟуан. Бҭаацәарак, ԥсуа ҭаацәарак шгәаҟуа еиԥш, ҳхәыҷқәа ҳазныҟәгандаз ҳәа, агәаҟра иаҿын, иахьа шьжьымҭан абри аҩыза аума рзаҟалеит. Агәылацәа ара ихаҵгылара бзиа ҳамоуп, зегь ҳаибарыҩны ҳааит, аха иҳалуршоз. Изакәызаалакгьы аҩны иадыз зегьы-зегьы рџьабаала ирҳаны, абас инхаз роуп, ҩыза рыцҳара иақәшәеит, ҿыц еиҭеинхара иалагоит шьҭа, рыцҳара изықәшәаз. Ижәбоит зегьы, ари нас агәылацәагьы ара ирыванхоз цхыраара рырҭеит, ианраҳа иҩны иааит, аха ианааиз ибылхьан зегьы-зегьы. Иҩызцәа, иқәлацәа, иҭынхацәа, ҳара зегьы иҳалшо ала ҳидгылап, аха аҳәынҭқаррагьы ус инрыжьып ҳәа сгәы иаанагом, цхыраарак рырҭап ҳәа ҳгәыӷуеит. Аҭаацәара рзы иуадаҩуп рыԥсҭазаара зегьы иалагӡан маҷ-маҷ зыргылара иаҿыз анхара уахык ала акгьы ыҟаӡамызшәа ианықәблаауа. Бабышира ақыҭа хада ихаҭыԥуаҩ Омар Кархалаа иҳәоит, Маланиа рҭаацәара зықәшәаз арыцҳара аиҳабыра рҟынӡа ишнарго. Ҳраион аҿы изныкымкәа амашәырқәа ҟалахьеит, акымкәа аҩнқәа былхьеит, урҭ зегьы ахаҵгылара роуит. Арҭ аҭаацәарагьы ирызхьаԥштәхоит, иҳәоит иара. Ари ус хылаԥшрада иаанхап ҳәа сгәы иаанагом. Араион ахадара рыла ирдыруеит, иахьа абра иҟаз, нас, амцарцәаҩцәа роума изыхҟьаз, иара блыр ақьаадқәа еиқәыршәаны иахәҭоу, еицҵаны, абарҭ еизганы, иаарласны аҳәынҭқарра ахадара иҟынӡа инаҳгоит. Сгәаанагара сымоуп уи ахылаԥшра шаиоуа ала. Нас аԥсуаа ишыжәдыруа, ҳаргьы иҳалшо ала ара гәылоума, азлоума, ирылшо алагьы урҭгьы мап ацәыркуам, ари рыцҳара. арыцҳараҿы ацхыраара аҟаҵара, аха агәаанагара ду ҳамоуп, абри рацәак хара имгакәаны, аҳәынҭқарра аганахьала ацхыраара ҟалап ҳәаны. Иахьазы Маланиа рҭаацәара ахыҵакырҭа рымамкәа иаанхеит. Аԥсуаа ишраҭәо еиԥш, ирцәыуадаҩуп ацхыраара аҳәара, аха уи ада ҿыц анхара алагара дара рымчқәеи рылшарақәеи азхом. Агәыӷра ыҟоуп, ԥшьҩык ахшара зааӡоу ари аҭаацәара аҳәынҭқар аҟынтәи ахаҵгылара роуп ҳәа. Фатима Гергиаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.